Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааланы рахмат айы, берекет айы, Рамадан ай. Аллаху Субханаху Таала хар бирибизге да ол сыйлы айгъа жетерге, ол сыйлы айда хайырланыргъа барыбызгъа да онг тапдыргъанды. Аллаху Субханаху Таалагъа кёп махтау болсун. Ол кюннге жетмегенлейине, анга термиле кетгенлени Аллаху Субханаху Таала ахшы ниетлери бла саугъаласын. Рамадан ай тюрлю-тюрлю сыфатла бла кёрюнеди. Рамаданда кёп тюрлю затны кёрюрге да, табаргъа да боллукъду. Адам кесине Аллахха жууукълашыргъа къайсы эшикден къалай киргенин кеси сайлайды. Алай, ма бу да барды, бу да барды, быллай ахшылыкъ да барды, анга эс бур деп эсгерген бизни борчубузду. Ол эшикледен къайсын сайлап, Аллахха жолну къалай ызлай биллигибиз а Аллаху Субханаху Таала бизге онг тапдыргъаны, буюргъаныды. Рамаданны эсгерген заманда, айтхан заманда бир ненча зат эсинге келеди. Рамадан ала бла энчи жууукъ байламлыды. Рамадан деген заманда Аллаху Субханаху Таалагъаны разылыгъы ючюн ораза тутхан, Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы китабы тюшгенди, аны окъугъан, аны бла кюрешген, Аллаху Субханаху Тааланы башха заманда бермеген сууаплыгъы берилген айда садакъа этерге излеген. Садакъа адамны жашауунда энчи жерни алыргъа тийишлиди. Садакъа, ол Аллаху Субханаху Тааланы рахматына элтген уллу жолладан бириди. Рамаданны тышында болсун, Рамаданны ичинде болсун, садакъа кесини энчи жери барды. Аллаху Субханаху Таала жаннетде бир эшикледен эшикге садакъаны эшиги деп атагъанды. Садакъа бериучюлеге энчи эшик деп жаратханды. Аны ючюн садакъа, ол Аллаху Субханаху Тааланы уллу рахматыды бютюн да бек сыйлы айда. Ораза айда ораза да тутуп, садакъасын да берсе. Абдуллах ибн Аббас айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эм чомарт адам эди, дейди. Адамланы ичинде эм чомарт Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эди, дейди. Алай аны чомартлыгъы дагъыда бек чомартлыкъ бла кёрюне эди Рамадан келсе, дейди. Рамадан ай келген заманда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа Жибрил алейхиссалам башха замандан эсе кёп кере тюше эди, Къуранны да къатлап-къатлап къайтартыра эди, дейди. Ол кезиуде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да ургъан жел кибик, чексиз, мардасыз, ёлчемсиз чомарт бола эди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны Абдуллах ибн Аббас сыфатлагъан заманда, анга ол сыфатны береди, ол чомарт сыфатны береди. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде айтады: «من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Ораза тутханны оразасын ачдыргъан, — дейди, — ораза да тутуп тургъанлайына, ораза тутханнга оразасын ачдыргъан, — дейди, — ол алгъан тенгли бир сууаплыкъны алыр, аны сууаплыгъындан бир зат да къорамагъанлайына», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам оразаны ким ачдырса да, дейди. Шейхуль Ислам айтады, Ибн Таймия, оразаны ким ачдырса да дегенни магъанасы, ким тойдурса да, дейди. Уртлам суучукъ берип, бир-эки хурмачыкъ берип, оразасын ачдыргъанма деп, очукъ бла ол кюнню эртденден ингирге дери тутхан къыйынлыгъыны, сууаплыгъын сен да юлюшлю болургъа сюйгенинг, ол алай тюйюлдю, дейди. Тойдурсанг, дейди. Ким тойдурса да, ол алады ол сууаплыкъны, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «الصدقة برهان». Садакъа, ол бурханды. Бурхан ол шагъатды. Аллаху Субханаху Тааланы аллында ол шагъатды. Аллаху Субханаху Таала кесини хадисинде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Садакъа Аллахны ачыуун ёчюлтед», — дейди. Аллаху Субханаху Таала адамгъа чамланып турса, этген терсликлери ючюн, кемчиликлери ючюн, жетдирмегени ючюн, башха тюрлю гюнахлары ючюн, садакъа бергени бла Аллаху Субханаху Таала ол ачыуланып тургъанын ёчюлтед, дейди. Олду шагъаты. Садакъа ол бурханды, ол шагъатды. Аллаху Субханаху Тааланы аллында аны энчи жери болгъанын, рахматлыкъгъа тийишли болгъанына шагъатды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башха хадисинде айтады: «Даву мардакум бис-садакъа». Ауругъанларыгъызгъа дарман этигиз садакъа бла, дейди. Ауругъанларыгъызгъа садакъа бла дарман этигиз, дейди. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, сени бир адамынг ауруй эсе, анга дарман излеген заманынгда ол дарманынгдан, себеплеринден бир себеп садакъа бер, дейди. Биз садакъаны не заманда беребиз? Бошалгъандан сора, адам кетгенден сора, ёлгенден сора. Адам жылла бла жыйгъанлайына турады. Сау кёзю бла, сау жаны бла садакъа бермейди. Нек? Садакъа деген сёз бизде адамны ызындан этилиннген, берилгеннге айтылынады. Аллаху Субханаху Тааланы ол чексиз уллу рахматына, садакъагъа гитче бир инчке магъаначыкъ бла белгилегенбиз. Садакъа деген заманда акъылыбызгъа келеди эфенди кётюрюп баргъан хуржун. Садакъа. Садакъа деген заманда эсибизге келеди жик дууада этилиннген. Садакъа деген заманда жыллыкъгъа этилиннген. Садакъа деген заманда ёлген кюнюне этилиннген. Садакъа деген заманда байрым кюн этилиннген. Аллаху Субханаху Тааланы шериатында болмагъан, не шагъаты болмагъан адамла кес-кеслерин булжутургъа, кёзбау этерге къурагъан жумушлагъа Аллаху Субханаху Тааланы ол уллу деменгили магъанасы болгъан садакъаны атагъандыла. Ол а садакъа тюйюлдю. Ол а ыспасы болмагъан, сыйы болмагъан, ширкге элтген кёзбауду. Садакъа уа неди? Садакъа ол Аллаху Субханаху Тааланы ачыуун суутхан, Аллахны разылыгъына элтген. Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Шайтан сизни къоркъутады жарлылыкъ бла, — дейди, — эм сизге аманлыкъны буюрады», — дейди. Шайтан сизни къоркъутады жарлылыкъ бла. Берме, кесинге къой, санга да керек боллукъду, жарлы боллукъса, азайгъан этерикди, деп, жарлылыкъ бла къоркъутад, дейди. Эм аманлыкъны, къылыкъсызлыкъны буюрад, дейди. Биреуге садакъа берип, онг тапдыргъандан эсе, бир къылыкъсыз затха, керексиз затха жойдуртад, дейди. Аллаху Таала уа сизге берликди кечгинлигин кесинден, эм ахшылыгъын. Аллаху Субханаху Таала кенгди, эм илмусу болгъанды, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы бергени ахшылыкъды, игиликди, ол сизге берирге, къошаргъа айтад, дейди. Шайтан а сизни къоркъутады жарлылыкъ бла, дейди. Аллаху Субханаху Таала айтады: «من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Къайсыгъыз берликсиз Аллахха сакъларгъа, — дейди, — кесигизни мюлкюгюзден, Аллаху Таала уа аны къатлап-къатлап къайтарыр», — дейди. Дуния жашауда Аллаху Субханаху Таалагъа берген, Аллахны разылыгъы ючюн деп берген. Ол биягъында хапарын айтхан, ахчаларын, бохчаларын, байлыкъларын жыйып тургъанла ызларындан этилликди деп. Кеслерини сау заманларында ол жыйылып тургъанны ызынгдан сеннге сатхычлыкъ этерик, сени юсюнгде Аллахны разылыгъын излемеген, кесини кёзбаулугъун излеген балалагъа къоюп кетмегенлейине, сау заманынгда Аллахха сакъларгъа бер, дейди. Ким Аллаху Таалагъа берсе да сакъларгъа кесини мюлкюнден, Аллаху Субханаху Таала къыямат кюнде анга къатлап-къатлап кёбейтип къайтарыр, дейди, сууаплыкъ этип. Башхалыгъы олду. Ол жыйып тургъанынгы кесинг къолунг бла Аллахха бер, дейди, садакъа эт, дейди. Аллаху Таала аны кёбейтип санга къыямат кюнде къайтарыр, дейди. Сизден къайсыгъызсыз Аллаху Таалагъа бергенле сакъларгъа деп, Аллаху Таала алагъа къатлап-къатлап къайтарыр, дейди. Садакъа, ол берип турсанг таусулмагъан. Бересе, бересе, чыгъараса таусулмагъан. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде шагъатлыкъ этеди. Мюлк садакъадан азаймайды, дейди. Мюлк садакъадан азаймайды, дейди. Биягъында аятны эсибизге тюшюребиз да, шайтан сизни къоркъутады жарлылыкъ бла. Жарлылыкъ бла берсенг азайгъан этерикди деп къоркъутады, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам а садакъа бергенден мюлк азаймайды, дейди. Аллаху Субханаху Таала аны къошуп, берекетин бергенлейине тургъаныны юсюнден шагъат этеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «كل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس». Хар ким да къыямат кюнде берген садакъасыны тюбюнде турлукъду, дейди. Адамланы орталары айырылып бошалгъынчыгъа дери. Жашауунгда къаллай бир садакъа берген эсенг да, ол садакъаны тюбюнде салкъында турлукъса, дейди. Аллаху Субханаху Таала къыямат кюнде хыйсапны башлагъынчыгъа дери, къыямат кюнню бола тургъан заманында хар ким кесини терлегенинде, кюнню тюбюнде къызып тургъан заманда садакъангы ауанасыны тюбюнде турлукъса, дейди. Къаллай бир садакъа берсенг да, аллай бир къалын, аллай бир кенг боллукъду сени тургъан ауананг, дейди. Адамланы орталарында, орталарын айырып бошагъынчыгъа дери, хыйсап бошалгъынчыгъа дери. Бютеу мюлклерин жыя кетип, кес-кеслеринден къызгъанып, сабийлерине жояргъа кюрешип, ачлыкъларына, жуанчлыкъларына, кереклилерине жоя кетип, артда къартлыкъларында Аллаху Субханаху Таала алагъа берген рысхыдан кеслери къоллары бла оноу эталмагъан къартла, ызларында къалгъан балала, аланы къолларына берип садакъа этдирмегенле, аланы ахыратларын сагъыш этмегенле, кёзбаугъа деп сакълап тургъанла. Сагъыш этемилле ол балала, мени атам, мени анам къыямат кюнде къайсы садакъаны ауанасыны тюбюнде турлукъду деп. Ол сен ёлгенлеринден сора этген садакъа, ол садакъа тюйюлдю. Кёпле садакъа этмейле, кёпле кёзбау этелле. Ол кёзбауну сууаплыгъы жокъду. Ол кёзбаудан сорулуу барды. Къыямат кюнде Аллаху Субханаху Тааланы аллына келир: «О мени Аллахым, мени ызымдан мынча тууар союлгъан эди, мынча хуржун юлешиннген эди, быллай бир ахча садакъа этилиннген эди, къайда мени сууаплыгъым?» — деп излер, дейди. Аллаху Субханаху Таала адамланы разылыкълары ючюн деп этилиннген эди, бар да аладан изле деп, этген ишлерин букъу этер, дейди. Къайда ауана? Аны ючюн айтады Аллаху Субханаху Таала: «Сизден, — дейди, — сабийлеригизден сизге душманла барды», — дейди. Кесини атасына бла анасына къартлыкъларында хыянат этген баладан уллу душман бармыды? Аланы ахыратларын сагъыш этмегенлейине, кеслерини дунияда кёзбаулукъларын сагъыш этип, алагъа сатхыч этген балаладан уллу душман жокъду. Аллаху Субханаху Таала бизни аллай балаладан сакъласын. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «من استطاع منكم أن يستتر من النار ولو بشق تمرة فليفعل». Сизден биригиз, дейди, сизден биригиз жаханим отундан хурманы бир къыйыры бла окъуна сакъланаллыкъ эсегиз, этигиз, дейди. Хурманы бир къыйыры бла окъуна сакъланаллыкъ эсенг жаханим отундан, эт, дейди. Былайда тууарланы юсюнден хапар бармайды, уллу хуржунланы юсюнден хапар бармайды. Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъы ючюн деп керекли жерге ач къарыннга жетген бир хурманы жартысыны юсюнден хапар барады. Жаханим отундан очукъ тенгли бирни берип окъуна сакълан, дейди. Аллаху Субханаху Таала айтады хадис къудсийде: «يا ابن آدم أنفق أنفق عليك», дейди. О адам улусу, бер, дейди, санга да мен берирме, дейди. О адам улусу, бер, мен да санга берирме, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде алай айтады. Биреулен, дейди. Хадис Бухариде бла Муслимде келеди. Бир эркек уруу садакъа этерге сюйдю, дейди. Бир эркек уруу садакъа этерге сюйдю, дейди. Сора кече туруп, адам кёрмеген заманда, киши айланмагъан заманда, букъдурулуп, жангыз да аны бла Аллахны ортасында болур эсе деп, орамгъа чыгъып, ма бу тийишлид деп, биреуленнге садакъа берди, дейди. Экинчи кюн хапар чыкъды, быллай-быллай адам уручугъа садакъа бергенди деп. Хыликке этдиле, дейди, ыспассыз этдиле. Ол билмегенди кимге бергенин. Уручугъа садакъа бергенди деп айтдыла, хапар чыкъды, дейди. Экинчи кюн кече болгъандан сора, тийишли жерине садакъа бермегенлейине къоймам деп, кече чыкъды, дейди. Сора бир тиширыуну кёрдю да, анга садакъа тийишлид деп садакъа берди, дейди. Экинчи кюн хапары чыкъды, зиначы тиширыугъа садакъа бергенди деп. Зиначыгъамы бердим деп, биягъы жарсыды, дейди. Ючюнчю кече, бюгече уа бермей къоймам керекли жерине деп, кече чыгъып, биягъы биреуленнге тюбеп садакъа берди, дейди. Экинчи кюн хапары чыкъды, бай адамгъа садакъа бергенди деп. Уручугъа, зиначыгъа, байгъамы бергенме деп жарсыды, дейди. Акъылында керекли жерине бермегенме, садакъам керекли жерине жетмеген деп жарсыды, дейди. Сора анга айтыучу хапар келтирди, дейди. Уручугъа садакъа бергенинг бла, ким биледи, аны уручулукъдан тыйгъанса, дейди. Зиначыгъа садакъа бергенинг бла аны зинадан тыйгъанса, дейди. Байгъа садакъа бергенинг бла бай садакъаны эсгертгенсе, ол да садакъа берирча, бергенинг ысраф тюйюлдю деп хапар келди, дейди. Садакъа берилген этсе, Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъы ючюн деп, керекли жерине къолунгдан келгенни этип, ызын ызлап садакъа берсенг, Аллаху Субханаху Таала, жангыз да Аллаху Таала биледи, къайсы садакъанг санга сууаплыкъ келтирликди, къайсы садакъа сени жаханим отундан сакъларыкъды. Садакъа деген заманда биз къуру мюлкню юсюнден айтмайбыз. Ариу сёз садакъады. Жолдан чырмауну кетерген садакъады. Адамгъа болушлукъ этген, билеклик этген садакъады. Ёксюзню башын сылагъан садакъады. Садакъа магъанасы уллуду, кенгди, теренди. Алай Аллаху Субханаху Таала мюлкню юсюнде окъуна ол садакъаны бизге буюргъан заманда, биз Аллаху Субханаху Таала ол сёзге салгъан магъананы салып, аны бла хайырланыргъа керекбиз. Садакъа, ол Аллахны разылыгъы ючюн деп, жарлыгъа, кереклиге, тийишлиге берилген мюлкдю. Аллаху Субханаху Таала адам кесини къолу бла берген. Онг къолу берсе, сол къолу кёрмезча, кёзбаудан узакъдан, кёрмючден узакъдан, жангыз да Аллахны разылыгъын излеген. Аллаху Субханаху Тааланы чамланнганын Аллаху Субханаху Тааланы чамланнганын ёч этген. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчелеринден бирини, Айшаны юйюнде, отоуунда аны жумушуна къарагъан, шапалыкъ этген къызчыкъ болгъан. Жибрил алейхиссалам файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа келеди да, ол къызчыкъны юйюгюзден чыгъарыгъыз, ол жаханим ахлуларындан, дейди. Неси барды юсюнде, не къылыгъы барды, билген бир Аллахды. Аны юйюгюзден чыгъарыгъыз, жаханим ахлуларындан, дейди. Айшагъа билдиреди, Айша къолуна да юйюнде тапхан бир хурманы берип, ашыргъан этеди. Жолда кетип бара тургъанлайына хурманы жартысын ашады, жартысын а къабайым дей тургъанлайына жарлыгъа тюбеди да, жарлыгъа берди, дейди. Жибрил алейхиссалам файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа экинчи кере келе тюшюп, къызчыкъны артха къайтарыгъыз, Аллаху Таала хурманы жартысы бла, садакъа бергени бла кечгенди, артха къайтарыгъыз, деп буюрду, дейди. Жаханим отундан хурманы бир къыйыры бла окъуна сакъланыгъыз, дейди. Битеу ол сёзню айтханыбызны баш магъанасы недеди? Биз жашауубуз садакъа деген сёз бла байламлыды. Садакъа ючюн тюйюшген да этебиз, садакъа ючюн урушхан да этебиз, садакъа ючюн бизге терс да къарайла, садакъа ючюн бизни ангыламай да къоялла, садакъаны тюз магъанасын ангылатхан бизни баш борчубузду. Жахил халкъ кеслерин садакъа этген сунуп, кёзбау этгенлерин алагъа ангылата билген. Сени бу битеу барысы да бу этип кюрешгенинг, Аллаху Субханаху Тааланы ыразылыгъы ючюн деп берилген бир хурманы жартысын тутмайды дегенни ангылата билген. Бир-бирге эришип, кимни хуржуну кёбюрекди, кимни челеги уллуракъды, кимники байыракъды дегенде тюйюлдю. Эришген, кёрюнмегенлейине, билдирмегенлейине, керекли жерине къалай салайым деп эришген. Садакъадан башын кётюрмей тургъан адам, алай тёгерегиндегиле, таныгъанла, бир заманда бу адам не атасына, не анасына бир лёкъум чыгъарып бермеди деп айтсынла. Бир заманда бир жау ийис этдирмейди бу адам деп айтсынла. Бир киши кёрмесин сени садакъа этгенинги. Бир киши билмесин. Аллаху Субханаху Таала бизден аны излейди. Кёргюзтмегенлей, билдирмегенлейине этгенибизни. Аллаху Субханаху Таала жюреклерибизни кёзбаудан кери этип, бу сыйлы айда Аллаху Субханаху Тааланы аллында букъдуруп, кишиге билдирмегенлейине ораза тутханыбыз бла, аны кибик анга тийишли садакъа узата билирча, садакъа бере билирча, аны бла жаханим отундан кесибизни сакъларча Аллаху Субханаху Таала барыбызгъа насып этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله يا فوز المستغفرين يا رب.